Kamanakan lah agak mulai kurang aja nampak di mamak. Mancilok ni karajo. Cubo dak mamak kan nan bacilok i. Dak mancilok doh, Mak. Sabananyo pado dulu tupai, ancak lah kamanakan nan maambiak lai. Iyo, kalau nak mintak ka mamak tu mancilok namo. Tu cadiak sangenek awak pado tupai namo tu, Mak. Cubadak sia nan ka awak maliang nyo, Mak, lai kalau ndak cubadak mamak. Tu Mak tahu contohnyo cubadak urang, parakaro ka Mak se urang mangadu. Ah, kalau cubadak urang dah baa doh. Agiah Mak saketek. Cubadak mamak lapia jo. Iyo, kalau punyo urang wak maliang, wak agiah Mak saketek, pambagian Mak ndak pernah adil doh. Awak dapek sakian persen, Mak 90%. Baa dek merah muko kamanakan. Malawan kamanakan ko, Mak. Alah, tamakan buang lah, Mak. Malawan baa ko, Mak? Ah, bukaklah kacamato Mak tu. Eh, kaliang buntang kamanakan kironyo. Ah, pakailah kacamato Mak liak. Hah? Merah liak?